Hello, good morning. Today, wi de tɔk bɔt di sɛnsɔs we di prɛsidɛnt i dɔn anawns bɔt se det dɔn fiks we dɛn fɔ du di sɛnsɔs. Duya, wi nɔ want dis ɔda sɛnsɔs kam tɔn lɛk di wan bifo, we dɛn ple pɔlitiks arawnd, we dat nɔ sɔpoz fɔ bi, bikɔs sɛnsɔs, i de fɔ gɛda di pɔpyuleshɔn we di kɔntri gɛt. So we di pipul dɛn we de mek pɔlisi na di kɔntri, na da data de dɛn go yuz fɔ mek ɛni disishɔn, ɛnitin we una fɔ gɛt una yon eria. So na dat mek wi ilɛktɛd lida dɛn, dɛn nɔ fɔ ple pɔlitiks arawnd sɛnsɔs. Sins wi program na fɔ tɔk bɔt gɔvnans ɛn tin dɛn we de apin, fɔ bring am kam to una. So duya, wi want ɔl Sierra Leonean we de liv na Salone, mek we da tɛm de rich, mek dɛn de na in os, lɛ dɛn go kawnt am, bikɔs i vɛri, vɛri impɔtant. Wi nɔ want wetin dɛn du di las tɛm, afta we sɔm man dɛn ivin rɔn pipul dɛn we go fɔ go kawnt, dɛn de go ɛn rɔn afta dɛn. We dɛn dɔn du ɔltin, we dɛn kɔl di nɔmba, pipul dɛn bigin de ple pɔlitiks arawnd am. O, way mek Kenema fɔ gɛt pɔpyuleshɔn fɔ pas Freetown? Yɛs, bikɔs if Freetown, di wan dɛn we de de, dɛn nɔ alaw fɔ lɛ dɛn kawnt dɛn, aw yu want lɛ statistik gɛt da nɔmba de? Ɛn statistik na dɛn nɔmɔ gɛt da mandet de fɔ kawnt pipul dɛn na Salone, bikɔs di kɔntri, di kɔnstityushɔn gi dɛn da mandet de, wɛn ɛn aw dɛn fɔ kawnt di pipul dɛn. So di infɔm disishɔn dɛn we wi pɔlisi meka dɛn we dɛn de mek, dɛn de yuz da data de fɔ shep, shep, shep di risɔsis we wi fɔ gɛt naw. Na dat mek pɔlitiks nɔ fɔ de de fiul, whether you are APC or SLPP, we da tɛm de rich, na fɔ alaw lɛ dɛn kawnt yu, bikɔs na yu dyuti ɛn rispɔnsibiliti fɔ mek dɛn kawnt yu, fɔ lɛ dɛn no di amawnt we i de na di pɔpyuleshɔn we de na di kɔntri. So wi nɔ want di las tɛm egen. Duya, wi want dis tɛm arawnd di ilɛktɛd lida dɛn, di palimɛnterian, dɛn fɔ ebul tɛl di pipul dɛn, bikɔs dɛn gɛt fɔlowa dɛn, na pipul dɛn we dɛn put dɛn na dɛn pozishɔn. Dɛn fɔ ebul tɛl dɛn se, una alaw mek dɛn kawnt una, no mata usay yu de. Di de we dɛn fɔ kawnt, yu fɔ de na yu os, dɛn kawnt yu, bikɔs dis i vɛri impɔtant. Wi nɔ want egen ɛnitin, bikɔs sɛnsɔs, nɔbɔdi nɔ fɔ ple pɔlitiks de, bikɔs dɛn want da figɔ de, da nɔmba de, statistik want am fɔ du analisis bɔt aw wi fɔ ebul plan wi kɔntri. So na dat mek pɔlitiks nɔ fɔ de de o, bikɔs dis, i de dil wit wi fyuchɔ planin. So dis tɛm arawnd, duya, if yu na Sierra Leonean, yu de na Salone, mek shɔ mek dɛn kawnt yu. We dɛn go fɔ go kawnt yu, nɔ go rɔn afta di enumeretɔ dɛn o, nɔ go rɔn afta dɛn dis tɛm arawnd. Alaw mek dɛn kawnt yu, bikɔs na yu rayt fɔ lɛ dɛn kawnt yu ɛn fɔ no di nɔmba, so dat da nɔmba de go ebul infɔm ɛni disishɔn we gɔvmɛnt de mek fɔ lɛ i afɛkt yu layf. So na dat mek yu nɔ fɔ ple pɔlitiks de. If you are APC, SLPP, NGC, ɛni pɔlitikal pati, una tɔk to una pipul dɛn, mek dɛn alaw mek dɛn kawnt dɛn ɔl, bikɔs di nɔmba vɛri mata. A op di pɔlitishan dɛn go yuz dis as an ɔpɔtyuniti fɔ tɔk to dɛn fɔlowa dɛn, fɔ mek dɛn alaw lɛ dɛn kawnt dɛn. Wi nɔ want da shɛnanigan bifo egen, wi nɔ want dis tɛm arawnd. Wi want lɛ ɔlman, lɛ dɛn kawnt ɔlman, bikɔs da nɔmba de mata. Dɛn go yuz da nɔmba de fɔ divɛlɔp dis kɔntri we wi ɔl want fɔ lɛ i bi. So duya, na mi mɛsej dis to una, una tek am siriɔs, una nɔ fɔ ple pɔlitiks de, ɔlman dɛn fɔ kawnt am, bikɔs dɛn nid da nɔmba de fɔ infɔm disishɔn. Da data de i vɛri impɔtant fɔ manej dis kɔntri. So duya, na di wɔd dis so, Lɔnta. Thank you.